Vedi ragazzi ci sono uomini che pagherebbero per stare in una camera con me e Robertina e poi c'è Fumagalli Voi c'avevi tutti lì sotto ragazzi Ma io ho preso le farfalle Farfalle lui come a me Due farfalle Non avevamo dubbi che avevi preso le farfalle È normale È già arrivata la vale e già sta dando il meglio di sé Che dire Andre, che dire follettini e follettini Cade la neve La neve, la neve, cade la neve La neve è caduta adesso Tutto bianco Rocca raso una donna bella Che è tipo un scipo mare pechia Ogni skillift è una carezza Ogni capriccio è una seccio pechia Rocca raso Questa è la situazione attuale Rocca raso una donna bella Che ti può scivolare via Ehi gattazzi Verrò a trovare via più presto Passerò per un saluto Fumagama, che ci mangiamo stasera? Allora stasera Un risotto ai frutti di minchia E da bere un succo d'anatra Che ti può scivolare via Ogni capriccio è una seggio via Che ti può scivolare via